Nijang Karbi Anglong Jengkha Kabung arong amekar Longsing Timung ahem me kecho. Jengkha along pen aron re pen harlong ke-er kepon adampar pherangke KSA lapen Chambers of Commerce atum kenepdun. Usuka asong pen Karbi Anglong Autonomous Council DRDA EM Mukut Mahanta lapen Education EM Richard Tokbi aphan pini pinpur alo kepajirdam. Kardom don marli, pini Karbi Daily News aning kangsam abirta along pen neli Thare Monu Singti, pini kechengsi abirta arjupon-ik tha. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Kabung arong along Longsing Timung ahem patumi aning kangsam apor me chopidet. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo pon Jengkha ahavar Kabung arong along patumi aning kangsam porphai phora achitim apor hem me kecho. Longsing Timung ahem me kechopidet lake patumi Jengkha hichi kidun pen hem chelerok pen hem thengsong along ahemphi abang ajo kechoji aphan an tunbom ahut ring anlang kesok damjui aphitsi hem me kecho pusi ahemphu atum pen nangpachinidun. Lasonsi hem me kechopon along pen hem along kedo-an asonta me chopon-etlo. Kachingthang ape ari pen chenglok ningkan esek pen hem isi an kechoji aphan kachibirti asok asang anta me chopilaplo. Lasonsi Longsing Timung ahem me kechopidet ajok kesung chetong nangkoklo. Lasi Longsing Timung lapen ahem asor atum aphan Hamren local MAC, Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nangrapvek tha pusi Longsing Timung lapen ahem asor atum kachiningri padopon. Jengkha pen Chesong Timung report, Karbi Daily News. Jabujar dunang dirok pen ma, me chopi karkang chomlo, an chedang kloklo, ma, lang dak lang tu an lang chusok mi pulo, tibuk kum ni cheponlo, tibuk lang chusok kuklu, bating ka chepiklu pen ka lang ami dak bang tut kuklu ma. Lang ke chusok ke pepleng ke dal dun lang. Pachepangrumdun longdun lang do ma? Sap tu ta kelongdun ason na pepin lu. Ni hem si arhu longledetlo. Lapu neli hem ke lasok aphan chepusaidun anta neli halahai lo ame. Ante ma, laso cherapdunlo. Kopi pisi kanghokdunlo laso lo? Dak ke kaloson la hem hum nyamar pe tangka ta hajira juru to dam na tangka to kulo paisa ta suri toko paisa ta. Kasih paisa duta nang kiri pon ta to hai bai yi aja ta sok yang anta beta to tai ni kam. Ama, sudian ang chupi lap lo bakot ahun pon ang chupi lap lo. Ai ape ari. Pisa di saran ta nangkepi lang. Asonte pulo neliphan nangkerap te neli ning arong atum nangkerap nangke lapu-an ta lukson me nanglitum nangmathang si em thar atum aphan. Pil nangrap thek asonte pusi tu neli. Non amar, dak nanglitum local MAC EM Mongol Sing Timung nanglitum aphan nangkerap ason dolo ma non amar? Avepin nanglitum aphan. Nangrapji pu abirta dolo ma? Nangrapji pu abirta longle lang. Ningri ke thulo, dak kalukson dak dolo. Tangka ma sang ta lukson me nangchot ta dolo lapen sar aphan chiningri abangke itum aphanta an kesung thulo apot amat nangrap asonte pusi chiningrilo sar aphan. Donmarli pini adunthu abirta. Nijang Karbi Anglong Jengkha along kaike amat aron re pen arlong ke-er kepon aputhak pini pherangke KSA lapen Chambers of Commerce atum kenepdun. Jakhongpo niphai ingkoi ra throksi arni arni kangsam apor mahalom ahut Kheroni Range keparlopon Jengkha along KSA Jengkha pherangke lapen Chambers of Commerce atum chelangsi Jengkha along pen aron re pen harlong ke-er keroipon adampar truck kenepdun. Harlong ke-er keroipon atruck alakha AS highway sirkep AC isi pho throksi sirkep adampar ahemphu amen lake Chandra Chetri pusi katevar abang pen nangpachinidun. Jengkha along pen arnivang chimit mepin arlong ke-er keroipon adampar nepdunsi patuve ajo Kheroni ingnam raikom saikhi atum arideng hodaidun. Bangso amotor isi achalan pen batai isi kepon nangji adim challan isivet pen batai phli pho roipon aret. Lasi lason ke kanghuponlo pusi koipon. Lapen kanghu ma kalima pu kakoruk asai tame padoponbomlo pusi Kheroni Ranger Mensing Tisso pen ningjepon. Lapen lapuson aron re pen keklem thekdun long pulo tangte madu tame nepdunnon. Lapen forest arideng nanghodainon puta Tisso sangho pen ningjepon. Jengkha pen Chesong Timung report, Karbi Daily News. Jospin Marak. Jospin Marak. এইটো গাড়ীটো মাল কি আছে? Rubbish. Rubbish ক'ত পৰা আনিছে? এইটো আমাৰ হাৰলংচৰা পাহাৰৰ পৰা। ক'ত ল'ব এইটো? এইটো খেৰণি ল'ব। এই চালানটো? চালান আছে? চালান আছে। এইটো চালানটো ক'ত পৰা আনিছে? এইটো আমাৰ মালিকে দিছে, ক'ত পৰা আনিছে মানে। মালিকটো কোন হয়? চন্দ্ৰ চেত্ৰী ছাৰ। চন্দ্ৰ চেত্ৰী। এইটো চালানটো একটা পৰা কিমান টিপ লৈছে? মানে আজি দিন পৰা চাৰি টিপ লৈছে আৰু। একটা চালান পৰা চাৰি টিপ লৈছে? অ। এইটো ক'ত ল'ব? খেৰণি। খেৰণি। এইটো একটা চালান পৰা চাৰিবাৰ লয় না? অ, চাৰি। আৰু কিমান দিন পৰা চলি আছে এইটো? এইটো চলাটো মই নাজানো, মইতো যোৱাকালি পৰহি দিনাৰ পৰাই উঠিছে। যোৱাকালি তেনেকা নেকি? অ। যোৱাকালি একটা চালান পৰা চাৰিবাৰ টানিছে? এনেকা। যোৱাকালিতো বন্ধ আছে। যোৱাকালি বন্ধ আছে। যোৱাকালিও টানি আছে। টানা নাই আমাৰ গাড়ীটো। তোৰ গাড়ীটো টানা নাই? তই বেলেগ গাড়ীটো টানি আছে না? এইটোতো আমিতো নাজানো, আমিতো যোৱাকালি ছুটি আছে চব। অ। Forest atum pu theklongle pen kanghu pon kedo pini pu public atum theklong pute nepra forest aphan mane handover ridet pulote asai dengponpo. Non la kedam kevang sitame ladak, forest gate sitame la do ladak, ladak aphan nanglitum tokjir pen pini lamthe kepale dolo ma ladak gate kedo atum aphan? Wala ke neli chu nangjoindet pen dak gate in charge atum aphan ketok jirsi arlo pido bole je alangtum gate athengno pen sangti arlong ba jikunu la forest produce kedam agari an langdun pame neng pu neli tokjir pensi instruction ba order pido labang. Kai la tobe jitu kene check apot bang kare non neli investigation kuri bomlang lasi labang ke offence draw po labang ke case dengpo. Lapen la challan isivet pen phong ansi keroi long labang ipat nangpachini. Jadi aniyom ateng ke challan pen ke lake tip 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 lo keroi neng ke. Baki pulote lake kanghu lo. Cuma kanghu pulote lake nelitum nangpachini lo pen lake keroi hom kori lo. Lasi la majok ta thekdun long ba chinidun pulote nepmelo labang ke, nepra lo forest aphan pajir damelo. Nelitum lo theklong ke sangti pusitame, isivet achallan pusi batai. Anu abang ke hoi Dongka pensi vang. Lasi la arlong aputhak abang ke Dongka aphan ta ridamsi neli van neli matha abang ke. Tua neli under ke non abang ke arlong mohol pu abang ave. Tebi la jitu kene ba gari abang ta la arlong gari la actually ke labang ke sand gravel. Ako sand gravel ta laso armu abang ke dak la Mailu road suli bom atovar alongsi NN Construction pu atumsi ili chini teng aphan si kebom. Along tin ta sangti ke actually ke la nelitum range through Dihoi ke damdamde, nelitum hoi pen ke. Dihoi pu Doyong side, lapen Charali side si damdamji. Lasi neli ta kai ma ke dodun vero ta kot la-an abang ke chinidetlo. La ikoi gate in charge atum aphan ivan nangkok. Langdun pame nangji pu. Jodi non ason a-case dobomlo pute lake pini department pen asai deng nangkokpo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council along hemso ketangte aphuthak USUKA lapen DRDA atum EM Mukut Mahanta aphan pinpur alo kapajirdam lapen thanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pajokpon nangji pusi Education EM aphanta pinpur alo kepajirdam. Pini Jakhong po niphai 28 arni anerlo porphai 11:30 apor malom USUKA asong pen Karbi Anglong arlo 11 Development Block along keduk kelak arat aphan kepanongpon PMAY-G ahemso kekim kerang ketangte aphuthak CBI pen tarlip padopon nangji pusi pini USUKA tiripi amei pen Karbi Anglong Autonomous Council DRDA EM Mukut Mahanta aphan pinpur alo kepajirpon. Pinpur alo along kejongpon Central Sorkar pen rong rup atok ano along keduk kelak arat aphan hemso ihum kekim kerangpon aphan pura Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin thihek pen PMAYG scheme dengponlo. Lasonsi Karbi Anglong 11 Development Block along bangso ahenso kekim kerang aron re lapen ketangte dopik. Bangso along BDO, JE, Gram Sevak lapen Gram Sevika atum ta thedung akacharapdun do. CBI ketarlip padosi adai kedovek block asaikhi atum aphan sodak pen kangsai piponvek nangpo puta pinpur alalong kejong padopon. Labangso aphuthak prapjin pen sai dengponpo pusi EM Mukut Mahanta ta lamchak pipon. Lasonsi pini LP school athanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pejokpon nangji pura Usuka Tirpi Amei pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pinpur alo pajirpon. Lasonsi LP school athanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pajokpon nangji pura Usuka Tirpi Amei pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi aphan pinpur alo kepajirpon. BLO, FLO arpu do pu pathelok si penang an athanbang atum ke lo kethan kepangkreve titi. Lake osomar aphan akai kephalangno asai penaklo pusi pinpur alo along jongpon. Karbi Anglong arlo toklang ahin kepamesenji aphan prapjin pen sai dengpon nangji. Labangso along Usuka asong penta nangcherap nangchetodunji. LP school athanbang atum aphan BLO, FLO arpu pen pejokponji aphan sai dengponpo pusi EM Richard Tokbi pen lamchak chipipon. News Desk Report, Karbi Daily News. যোনটো শিক্ষা যোনটো বিভাগ আছে, এডুকেশ্যন যোনটো বিভাগ, যোনটো মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা এটা যোনটো অনুষ্ঠান, সেই অনুষ্ঠানটোত আজি আমি বিভাগীয় EM, আপোনাৰ আজি বিভাগীয় EMক আজি আমি এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰোঁ। প্ৰদান কৰি তেওঁক আমি কওঁ যে কাৰ্বি আংলঙৰ যোনটো এডুকেশ্যনৰ যোনটো মাষ্টৰসকলে বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকক অফিচিয়েলি কাছাৰীত বা বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকক BLO, BPLO বা বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকক লগাই থৈ দিছে, বা তাৰ সুযোগ লৈ একাংশ মাষ্টৰবিলাকে সুবিধা লৈ তেওঁলোকে স্কুলত নোযোৱা আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ অনাগত দিনত। সেইকাৰণে আমি আজি এখন দাবী স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰি তেওঁক আমি সেইখিনিয়ে কওঁ যে অনাগত দিনত যোনবিলাক অফিচিয়েলি বা যোনবিলাক তেওঁলোকক নিযুক্তি কৰি তেওঁলোকক যোনবিলাক মাষ্টৰবিলাকক যোনবিলাক তেওঁলোকক ডাইভাৰ্ট কৰি যিটো শিক্ষা যেনেধৰণৰ জ্ঞান প্ৰদান কৰিব লাগে, সেই জ্ঞানৰ পৰা তেওঁলোকে যোনটো দূৰত্ব আছে সেইটোৰ ওপৰত যাতে গুৰুত্ব সহকাৰে চিন্তা কৰি গঠনমূলক আদৰণি জনাই তেওঁলোকে চিন্তা কৰি আগন্তুক দিনত কাম কৰিব লাগে বুলি আমি তেওঁলোকক এখন দাবী, এখন স্মাৰকপত্ৰ প্ৰদান কৰি আৰু সেইটোৱে কওঁ যে অতি সোনকালে মাষ্টৰবিলাকক তেওঁলোকৰ পৰা এইবিলাকৰ পৰা আঁতৰাব লাগে বুলি তেওঁক আমি কওঁ। আৰু মাষ্টৰসকলক আমি সংবাদ মাধ্যমৰ থ্ৰুদি এইটোৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰোঁ যাতে তেওঁলোকে যিটো জ্ঞান তেওঁলোকে শিক্ষাৰ্থিত সৰু সৰু ল'ৰা, মৰমৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক যাতে শিক্ষা তেওঁলোকক জ্ঞান প্ৰদান কৰে। আৰু আমি অনাগত দিনত এই কাৰ্যসূচীটো আমি ষ্টেট লেভেললৈকে নিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আৰু সেইকাৰণে আমি অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলক কওঁ যে মানৱ সম্পদ গঢ় তোলা বিভাগটো তেওঁলোকে গুৰুত্ব সহকাৰে লওক আৰু গুৰুত্ব সহকাৰে ল'ব বুলি আজি এই বিভাগীয় EMএ আমাক আজি আস্থা দিয়ে। Don marli, pini Karbi Daily News arni kangsam abirta abang lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Karbi Daily News, dome thakme, kurvangthu.